qhia rau nej ib tug kawm kawm na. Zoo zoo xib fwb tus a cas. Nyob zoo tsis zaum tau na nej. Zaum yog luaj. Hnub no peb los kawm txog vis xas phas xas laus lawm, qhia nej paub tias kuv qhia phas xas. Cov vis xas phas xas laus no cas kuv nkag luaj. Yam no vis xas ni. Qhov phas xas laus kuv qhia ko kaim mus txog hwj, qab mus txog ko kaim, yog leej twg tsis tau mas cem na. Yog tsam mas cem thiab cas kuv nkag pw tsaug zog xwb peb na. Qhia rau nej na. Cas nkag lawm. Haus dej tso, haus dej tso. Ntxuav muag thiaj tsis nkag seb, laj siab kawg. Ub, mus npais ub. Tuav hais tsis mus npais, kawm ntawv tsis kuv npais na. Ua, qhov tsib nas this xwb. Xam mus li kev dhau tas tuag li kuv. Qhov qhia nej mas ko kaim txog nyuaj heev li nws kawm tau. Ua, 15 nas this. Cas zoo siab luaj, yog tau li mus npais tiag lauj. Khim tau rau. Khim kuv qhov thiaj tsis tsaug zog. 20 nas this lawm, yuav lawm tiag. Cas, ua, 30 nas this tsis yuav lawm tiag. 45 nas this. Zoo siab, zoo siab heev, zoo siab ua tsaug li, zoo siab heev. 50 nas this, thov Vajtswv, cas koj muab sij hawm tau tsawg luaj. 55 nas this, khoom khuav khoom khuav, noj mas noj, nej tsis noj, noj yog koj noj tsis tau mas pab muab noj. Zoo siab heev. No peb kawm txog li no xwb. Xib fwb hais tsis koj na. Li ntawd mus tsev, txhob qhia mus tsev. Ua li ntawd. Nws qab kawm ib txoj moo ntxiv, kawm ko kaim txog qhov hwj dua na. Xib fwb yuav txog sij, ab tsi, yuav txog sij mus tsev, kuv mus tsev na, nej nyob na, nej tsis mus na kuv mam nyob kuv. Txhob mus, koj tus dev koj tsis tau cai li koj tus dev koj.